Gasat iti Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. O ania, mayatka kadin, anakko? Mayaten ti riknam? Wen, nanang, mayaten ti riknak. Isuna laeng ta agkakapsutak. Ha? Makaturturogak la siguro, nanang. Sige, maturogka ngaruden, anakko. Agpapigsaka, tapno makastrekka metten idiay pagadalan, no talaga a mayaten ti riknam. Adun ti mamismo nga activities. Wen, nanang. Kayatko metten ti sumrek idiay pagadalan. Ania ngay dayta ibetmo, kabsat? Ay kua, sidaen, kabsat. Ipanko man idiay balay da Celia. Naglutoak ngamin iti tinola. Innak man padiguan diay apok. Kasta aya. Ay, wen gayam, kumusta metten diay apokom? Mayat kadin ti riknana? Mayat metten, kabsat, ta nakaruarda metten idiay ospital. Bareng a no agtultuloyen daydiay a pigsana. Ay, wen a. Kaasi met no agkarasubli idiay ospital. Wen ngarud, maasianak unay iti apok. Ala itulodmo dayta sidaendan tapno agsabawda. Maibagay ita a matutudo. Ania kadin dayta, nanang? Amangan met no saan a mabalin ken ni Mario ti kasta a sidaen. Ayos laeng daytoy, anakko. Native met a manok daytoy. Saanko a ginatang idiay store. Sige. Ala, bumangonka, Mario, ta pakanennaka ni Lolam. Wen, nanang. Ibusem daytoy, apok, wen. Wen, Lola. Agyamanak a, ta intulodandak iti sidaek. Awan aniamanna, apok. Kayat ngamin ni Lola a pumigsaka a dagus. Isu a naglutoak iti manok para kenka. Kasta kadi, Lola? Ala man ngarud, subuannak ta ramanak ti inlutoyo. Kumusta metten ti kaanakak, nanang? Mayat kadin ti riknana? Nasayaat met, anakko. Mangan metten iti husto, saan a kas iti sigud a masapul a pilpiliten. Amangan met no salamangan no dakayo ti mangpakan kenkuana. Ha? Ammok ngamin ti ugali ni Manang Celia. Dina maanusan a subuan ti anakna. Kanayonna nga ibaga a kabaelan kanon ni Marlo ti agisubo iti kanenna, nga uray met masakit diay ubing. Ay, dayta ngarud met ti diak kayat ken ni manangmo. Kanayon nga agung-unget iti anakna, di la maasian. Ay, ammoda la ngaruden nga adda sakit ni Marlo, ngem no ungtanda nga agassawa, kasla animal diay ubing iti pampamay-anda. Maasianak ngarud iti kaanakam, anakko. No kayat koma da manangmo Celia ken manongmo Buyet, ta uray ditoyen balay nga agnaed. Dida kayat a, ta awan ti pagpapasanda iti pungtotda no kasdiay nga adda ti saanda a pagkinnaawatan nga agassawa. Awananka iti bain! Talaga nga imparupamon kaniak a saanak nga umdas para kenka. Ha? Apay, ania ti adda iti daydiay a babai nga awan kaniak? Ta nasken pay nga agbabaika, ha? Dayta ngiwatmo, nagpigsa. Mabalin kadi nga kapkapsutmo met ti agsao? Ta apay, mabainka a mangeg dagiti kaarruba nga adda babaim, malaksid kaniak? Aniaka metten, Boyet? Nagawan a bainmo? Saanak nga agsapul iti sabali a babai no perfect-ka koma nga asawa. Ania? Kayatmo a sawen, perfect daydiay a babai? Wen met. Perfect ni Juliet. Adda amin kenkuana ti galad ti maysa a babai a sapsapulek. Mannakaawat, saan a nangiwat, ken Napintas. Awananka iti bain? Maminsan pay a tungpaennak. Ta makaramanka a talaga iti napigpigsa pay ngem tungpa. Nanang, kayatko koma ti mapan idiay balay da Lola. Ha? Ammom met a katudtudona laeng. Ania pay laeng ti mapanmo aramiden idiay? Innak koma makiay-ayam iti kasinsinko. Nabayag ngamin a saankami a nagay-ayam. Saan. No kunak a saan, saan. Sige metten a, Nanang. Ania ka la ketdin aya nga ubing? No kunak a saan, saan! Annay ko? Ha? Aglablabaskan nga ubing. Awan ti maysa a sao kenka. Annay ko? Padasem ti rummuar ta kitaem. Saan laeng a dayta ti maramanem kaniak. Salbagka nga ubing. Awan pay ti nasayaat nga inaramidmo. Malaska laeng iti panagbiag! Nanang, nakuna met ni Manang Ami kaniak itay a nangngegna kano a kasta unay manen a pungtot ni Manang Celia idi kalman. Ha? Uray la kano nagsangit diay ubing. Ay na, sigurado a binautna manen ni Marlo. No saan, tinungpana manen. Ay, unay metten ti kabsatmo. Kaasi ti apok iti kasdiay nga ar-aramidenna. Diak la ngamin kayat ti makibiang ket. Ta ammok nga agsinnungbatkami laeng ken ni Manang Celia no inaramidko dayta. Ala, bay-am ta siak ti makisarita kenkuana. Saan a nasayaat daydiay nga ar-aramidenna iti anakna. Nasayaat ta nagsabatta, kabsat. Wen, kabsat. Apay kadi? Masaludsodko laeng. Apay a kanayonmi metten a mangngeg ti panangap-apa ni Celia iti asawana? Ha? Uray tengnga rabii, ay nagpinpinnukkawda ken ni Buyet. Kasta kadi, kabsat? Mangngegmi pay no maminsan nga agsangit ni Mario nga agan-anawa kadakuada. Ngem isu met ti ungtanda. Isu ti pagipapasanda iti pungtotda. Ay, diak ngarud ammo no ania ti aramidek kadakuada. Adda metten nakemda nga agasawa. Ti kaniak laeng, ket diay apokok. No mabalin la koma nga alaek laengen, ta idiay lattan balaymi nga agnaed. Ay, nasaysayaat a, kabsat. Ay, nakakaasi diay ubing, kunakto met. Naimbag koma no awan sakitna. Ngem naisigud met ti sakitna iti puso. Dayta ngarud ti kanayonko a pagdanagan, kabsat. Bareng makasaritak ni Celia, ta alaek laengen ti apok. Salbagka ketdi nga ubing. Uy, awananka iti bain. Awan pay nasayaat nga inaramidmo. Pasig a malas ti ipapaaymo ditoy balay. Tatang? Panunotem koma met, a. Nangina ti gatgatangek nga agasmo tunggal lawas. Isu a tumulongka koma met iti uneg ti balay. Ania? Sumangpetak, awan pay naluto a makan. Salbag ketdi. Awan latta agnumaanyo iti inammet. Awan pay pakairanudan kadakayo nga agina. Ania kadin dayta nga ar-aramidem iti anakmo, Buyet? Apay, anakko met daytoy? Disdisiplinaak laeng, nanang. Isu a mabalin kadi, dikay makibibiang. Ania? Anakko daytoy. Isu nga awan karbenganyo a makibiang. Kayatko laeng a disiplinaan. Ammoyo met, Manang Celia, a sipud pay ket adda sakit diay anakyo. Saan laeng a gagangay a sakit. Gapu ta sakit ket ngarud iti puso. Ania koma ita? Ha? Ti kayatko a sawen, saanyo koma met a pagpapasan iti pungtotyo no kasdiay nga agapakayo ken ni bayaw. Ania kadin dayta nga ibagbagam, sika, Risa, ha? Ha? Makibibiangka metten iti problemami nga agasawa. Saanak a makibibiang iti aniaman a problemayo nga agasawa. Ti kaniak laeng, ti salun-at ni Marlo. Ngamin, isu metten ti ad-adda a nakakaasi no agapakayo. Ken uray bassit laeng a banag a maaramidna a kamali, ket bautem, wenno saan, Tungpaem lattan. Ania? Sakit iti puso ti sakitna. Ad-adda a ma-trigger gapu iti ar-aramidenyo kenkuana. Ha? Awan karbengam a mangibaga kaniak iti kasta, Risa. Ngamin, anakmi ni Marlo. No babaotenmi wenno tungpaenmi, kayatmi laeng a madisiplinaan. Maawatam? Ania? Isu a pangngaasim man, ta saanka man nga agsao kaniak iti kasta. A kasla ammom ti amin. Isu ti wagasmi tapno madisiplinaan. Isu a sika, agulimekka lattan. O Marlo, nagpakadaka kadi ken ni nanangmo sakbayka nga immay ditoy balay? Ha? Amangan no saan. Inton kuan, baotennaka manen daydiay. Nagkuna kenka nga umayka ditoy a saan nga agpakada kaniak, ha? Immub-ubinganka pay laeng nga masursuromon ti agulbod! Ay na, Manang Celia, husto koman. Kaasi met dayta ubing. Dika makibiang no dimo kayat nga iramanka iti pungtotko! Awananka iti bain nga ubing, siak ketdin nga inam ti ulbodam, ah! Saanka met nga inul-ulbodan, Nanang. Ania a saan? Ulbodka nga ubing. Ay na, Celia, anakko. Maasika koma met iti anakmo. Saan koma met a kasta ti pamay-am. Dika makibiang, Nanang. Konsintidorkayo unay. Kasano a madisiplinaan ti ubing no kastakayo met? Ania? Kayatko a madisiplinaan daytoy anakko. Isu a mabalin kadi, saankayon a makibiang no diyo kayat ti mairaman iti pungtotko. Sumardengkan no dimo kayat a tungpaenka manen. Aglablabeska metten nga ubing. Kasanoka a madisiplinaan no kastaka? Ha? Agyamanka, ta tungpa laeng ti naaramidko kenka. No awan serserbik nga anak, apay pay laeng nga igatgatangandak iti agasko? Baybay-andakon tapno mapukawakon. Ngem ti agan-anos iti kastoy nga ar-aramidenyo kaniak. Ania? Naimbag pay dagiti nagannak ti kaadalak. Uray ni Auntie Risa, saan a kastoy ti ar-aramiden daydi annakda. Ngem siak, kanayon a kastoy. Naumakon iti kastoy a biag. Saan la koman a dakayo ti nagbalin nga inak. Naulpitkayo. Ania? Apay a saan a rummuar ni Marlo iti silidna? Saan sa pay a nangan? Bay-am ta agnakem. Apay manen aya? Agasem, napan idiay ayan da Nanang a saan man la a nagpakada a mapan makiay-ayam. Napan lattan a kasla aso. Eh, ket binaotmo koma a. Saan nga agnakem ti ubing a pasig la sao ti ibagbagam. Baotem tapno agpanunot. Tinungpak a. Nasayaat tapno madisiplinaan. Nanang, impanda met gayam ni Marlo idiay ospital idi rabii. Ha? Asino ti nakaibaga kenka? Ni Manang Jocelyn, nasabatko la itay. Ania? Kasta aya? Ala, agpellesta ngarud ta mapanta idiay ospital ita met laeng. O sige, Nanang, mabiit laeng. Marlo, anakko. Anakko. Apay a kastoy metten ti napasamak? Apay! Kunak la ketdin, no mayawidtayo met laeng ni Marlo a nasaranta. Ken makasaritatayo pay. Ngem saan gayamen. Unayen ti kastoy a napasamak iti apokok. Oh, ania ita? Ta awanen ni Marlo. Naragsakka kadin? Ammoyo met nga adda sakitna iti puso. Kabaelan met siguro ti agas dayta agingga nga agimbag. Ngem saanen. Gapu ta na-trigger. Na-trigger laeng gapu iti aramidyo a nagannak. Nanang. Agbabawikayo itan. Ngem naladawen ti amin. Saan a kas iti ar-aramidenyo ti panangdisiplina iti anak. Apay dakayo, addaankayo iti husto nga edad. Ngem saankayo pay laeng a nadisiplinaan kumpara ken ni Marlo a mano laeng ti tawenna. Nanang. Diak ammo no aniakayo a klase a nagannak. Sika, Celia, ammom manipud ubbingkayo nga agkakabsat, saanko nga inar-aramid kadakayo ti kas iti ar-aramidenyo kenkuana. Nga uray kasta unay a kinabastosmo kaniak nga inam. Ngem dakayo ketdin ti mangdisiplina iti anakyo iti saan a nasayaat a wagas. Pakawanendakami koma, Nanang. Agbabawikami itan. Ammom, Manang Celia, imbes a maasianak kadakayo nga agasawa, wenno makipagladingitak iti ipupusay ti kaanakak, ngem saan, ta ti pungtot ken gurak kadakayo ti ad-adda a marikriknak ita. Nagadu ti agasawa a saan a mapagasatan a maaddaan iti annak. Ngem apay a kasta ti kinaulpityo a nagannak? Awanankayo iti konsensia. Ita ta awanen ni Marlo, sapay la koma ta pagbabawianyo ti amin nga inar-aramidyo kenkuana. Ngem sabagay, awan konsensiayo. Isu nga ammok a makaturogkayo latta iti nasayaat nga uray awanen ti anakyo. Saan koma met a kasta ti panagsasaom kaniak, adingko. Ania ngarud ti kayatmo a mangngegmo kaniak? Maasianak kadakayo? Ay na! Iti kaano man, saanak a maasian kadakayo, kunakto met. Nangruna kenka, Manang Celia. Awan pusom nga ina! Adu dagiti nasayaat a wagas tapno disiplinaan ti annak. Tay panangdisiplina a saanda koma a mapasakitan, a mangitunda iti saan a nasayaat a pasamak iti biagda. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Apay kadi nga inawisnak ditoy restaurant, Alvin? Saan kadi nga inton umay a Biernes ti panag-date-ta koma? Kayatka laeng a makita, Lani. Kailiwka ngamin ket. Ken maysa, kayatko nga agrelaxka met sagpaminsan. Sika met. Adda met inton Biernes, ta isu ti date-ta koma. Miss ka ngarud. Apay, dimo kadi kayat ti panag-date-ta? Ken maysa, amangan no dimo manen usaren ti day off mo, ket sumrekka latta iti trabahom. Kailiwka met, Alvin. Ngem, ay, kasapulan ngamin nga agtrabahoak. Ammom met nga awan ti uray piso a maawatko iti ama ti anakko. Apay no ituloymo ti panagadalmo, Lani? Saan a bale, ta maysa laengen a tawen ket agturposkan. Kayatko a, ngem ammom met a saan a mabalin. Kasanon ti anakko no saanak nga agtrabaho? Dimon pakadanagan ti anakmo. Mabalin met nga agaw-awirak. Ay na, saan a. Kababain met iti inam. Pagbainam koma ket nobiaka met. Ken maysa, maawatan ni Nanang. Gapu ta diak inlimed kenkuana ti maipapan kadakayo iti anakmo. Maasianto pay kenka. Ay, manganta ketdin. Lumamiisen ti inorderta a makan. Narabiianka manen a simmangpet. Inawisnak ngamin ti nobiok, Tatang. Apay, kayatmo kadi manen ti agpasikog? Kayatmo kadi manen a manayonan ti anakmo? Tatang, saankayo koma met nga agsao iti kasta. Napankami laeng met nangan ken ni Alvin. Ahaw! Ammom, Lani, ti panagkuyog, isu ti pakalaan iti sikog. Tatang, agtalekkayo koma met kaniak. Ay na, mangegen idiay ruar ti saoyo. Apay, ania aya ti mapaspasamak kadakayo, lakay? Ha! Dayta anakmo, a! Talaga a saan nga agpampanunot! Narabiian manen a simmangpet, ket nagpaitulod pay iti nobiona. Ay na, lakay, nasingpet ni Alvin, ket panagkunak, dinanto pasakitan ti anakta. Aha! Ay na, baket! Awan ti makuna a nasingpet ita panawen. Makitam dayta anakmo? Gapu iti panagtalekna unay iti nobiona idi. Ha? Naganak ket ngaruden a balasang. Tatang, saan met ket nga agpapada ti lalaki. Ha? Ta ikalintegam pay ti bagim, ha? Husto met ti kuna ti anakta, lakay. Isakitmo ket ngamin dayta anakmo, isu a kasta. Ha? Diay la kaykayatna ti ar-aramidenna. Isu a nagbalin ket ngaruden a single mother. Ay na! Ay! Ditakayo man laengen, suronkon! Ha! Nanang. Ala, bay-amon ti amam, anakko. Ammom metten ti ugalina. Nasapaka met a sumrek iti trabaho, anakko. Wen, nanang. Sigurado, adu manen ti customer idiay snack house ita. Ala, agan-anuska, anakko. Bareng makasapulka iti dadduma a panggedam. Diay koma met nangatngato ti sueldo. Wen, nanang, ngem no ita pay laeng nga awan sabali a panggedak, idiay pay laeng snack house. Tapno adda met a ti maitulongko para iti kasapulantayo ditoy balay, ken ti masapsapul ti anakko. Ala wen, anakko. Ngem an-anusam latta koma ti amam, a. Agmaymaysaka ngamin nga anakmi. Isu a masayangan la unay iti dimo naileppas a kursom. Ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan iti inaramidko, nanang. Huston, anakko. Dikan agkiddaw iti pammakawan. Kasta talaga ti biag. Adda pagbiddutan. Ti napateg, ammom nga inakseptar ti kammalim, ket nailintegmo. Agyamanak unay, nanang. Ngem ni tatang, dinak pulos mapakawan. Dimon panunoten ti amam, anakko. Dumtengto ti aldaw a maawatannaka ket mapakawannaka. Ti ketdi masapsapulyo iti anakmo ti panunotem. Wen, nanang, ket dakayo koma pay la ti makaammo iti anakko. Ay na, anakko, dimo pakadanagan ti apokok. Kabaelak nga aw-awiren. Ken adda met ni Antim a Cora. Tultulongannak nga agaw-awir no awan ti aramidenna. Wen ngarud, nanang, saan met ngaminen a nakiasawa ni Anti. Ala, anakko. Sumrekka ketdin iti trabahom tapno saanka a maladaw. Ket agan-annadka iti dalanmo. Carlo, ania ti ar-aramidem ditoy snack house? Oh, Lani. Diak namnamaen a makitaka ditoy. Agmaymaysaka man. Apay a dimo kadua ti nobiam? Oh, diakon agbalbaligaw, Lani. Saanak a naragsak iti sidong ni Abby. Ket sika, awan kadi pay nobiom? Agingga kadi ita, ket saanka pay laeng a nagbaliw? Ania koma ti rumbeng a baliwak? Naterak met ket. Apay, dinakon kayat? Ay, diak ammo kenka, Carlo. Manon ti tawen ti anakko, ngem saanka pay laeng a nagbaliw. Oh, ay wen. Tallo gayamen ti tawen ti anakta, ania? Awan ti anakmo, Carlo. Ken mabalin kadi, pumanawkan. Apay a papanawennak? Ket saanak pay laeng a naka-order iti kanak. Oh, Lani, nasurok a tallo a tawen gayamen ti naglabas idi nagsinata. Ngem saan pay laeng a nagkupas ti kinapintasmo. Awan ti panawenko a makisarita kenka, Carlo. Adu pay dagiti customer a nasken nga asikasuak. O ania, Itulodkan, Lani? Wen, Alvin. Oh, apay, nakalidlidayka met. Adda kadi parikut? Ay, mabuisitak la ngamin, Alvin. Mabuisit iti ania? Adda kadi napasamak a diak ammo? Ay, nagsabat ngamin ti dalanmi iti ama ti anakko. Ania? Adda kadi inaramidna kenka a dakes? Ibagam koma kaniak, Lani. Awan, Alvin. Immaynak la buinisit ti awanan bain a lalaki. O ala, bay-amon. Ti napateg, dina kadi nangran. Wen, ala, agawidta ngaruden. Amangan no marabiianta, ket agungetto manen ni Tatang. Addaakon, Nanang. Ni, addakayo met gayam ditoy balay, Auntie Cora. Ni kadi Alvin diay nangitulod kenka, kaanakan? Wen nga agpayso la ni anakko. Apay a dimo pinatuloy tapno immay koma met nagkape? Imbagak, Nanang, Auntie. Ngem sukonenna kano ngamin ti kabsatna. Ken maysa, amangan no makita ni Tatang, ket pagsasawannanto manen. Sabagay met ketdi, a. No apay met ngamin a dina kayat a makirelasionka manen iti sabali, ket awan met ti parikut iti dayta. Amangan kano ngamin no sikoganda laeng manen daytoy kaanakam. Ay, unayen ni Manong. Saan met ket nga agpapada ti tao ditoy lubong. Maawatak met ketdi ni Tatang, Auntie. Gapu ta pudno met ngamin a saanak a nagpampanunot. Ay na, kaanakan. Saan pay a naladaw ti amin. Ituloymo ketdi ti panagadalmo. Saan a tubeng ti kaaddan ti anakmo iti panagadalmo. Husto ti imbaga ni Auntie, anakko. Ta addakami met a sidadaan a mangsuporta kenka. Ania ngay, kaanakan? Nakapagpanunotka kadin? Ag-enrollka kadi inton sumaruno a semester? Kayatko la unay, Auntie. Ngem... Ngem ania, kaanakan? No parikutmo ti pangmatrikulam, nakasaganaak a mangtulong kenka. Kababain met kadakayo, Auntie. Ay na, kaanakan, pagbainam koma. Kabsatko ni tatangmo. Ken maysa, awan met anakko a paggastosak, ta awan ket ngarud asawak. Ni Auntie met, maalayo pay laeng ti agangaw. Ala, umannugotkan iti ibagbagak, kaanakan. Ngem, Auntie, kasanon ti anakko? Ay na, dimo pagparikutan ti agaw-awir iti anakmo, kaanakan. Pagtinnulonganmi iti inam nga aw-awiren. Auntie. Ala, dika nagkedked, kaanakan. Agsaganaka, ta inta mangiruar idiay bangko iti aramatem nga agiskuela manen. Awatek ngatan ti isingsingasing ni Auntie kaniak, Alvin. Nga ania, Lani? Kayatda ngamin nga ituloyko ti panagadalko. Ay, ket wen a. Dayta ngarud ti kanayonko nga ibagbaga kenka. Ngem, manon ti tawenko? Dimon panunoten ti tawenmo, Lani. Ta awan ti binnaketan ken linnakayan no maipapan iti panagadal. Panunotem ketdi ti masakbayam. Amangan no adda makuna dagiti tattao. Dimo ikaskaso dagiti ibaga ti tao kenka. Ti napateg, para iti masakbayam. Alvin. Ala, ag-enrollkan. Adukami a mangsuporta kenka. Agyamanak unay kenka, Alvin. Pudno kadi ti ibagbaga dagiti kaarruba a nag-enrollka manen? Wen, Tatang. Ania? Hay na, agar-arapaapka laeng iti dinto mapasamak. Pangalaam koma ngay iti pangmatrikulam, kas kada paggatangmo iti masapsapul ti anakmo. Kasla narigat nga agpayso no panunoten, Tatang. Ngem awan ti imposible iti Dios. Ammok a tulongannak. Ahaw! Dayta ngamin ket ti kunkunak. No saanka koma ngamin a nagpasikaw nga dagus, nalabit maysaka itan a profesional. Unay met daytan, Tatang. Agingga ita, nasakit pay laeng ti panagsasaoyo kaniak. Ha? Ania kadi ti kayatyo nga aramidek tapno mapakawandak, Tatang? Oh. Ay na, Manong Lito, nangngegko ti saritaanyo iti anakmo. Ha? Ha? Addakayo gayam dita, Auntie? Lumabasak koma ngem nangngegko ti panagsangitmo. Manong, saanka kadi a maasian iti anakmo? Ket basolna, a. Gapu ta nangaramid iti banag a saan a maiparbeng. Nalabeska unay, Manong. Imbes a suportaram ti anakmo, saan met ta iparupam la unay ti kammalina. Oh. Ala, huston la ni kaanakan. Dika nagsangit. Lipatemon dagiti imbagbaga ti amam. Ala, huston la ni kaanakan. Dika nagsangit. Baybay-amon ni tatangmo. Auntie, talaga kadi a kastoy? No nagkammali ket awanen ti karbenganna a mangpasayaat iti biagna. Dika koma agsao iti kasta, kaanakan. Dumtengto ti panawen a maamiris ti amam ti biddutna. Mangrugin ti klaseyo inton bigat, ket isu koma ti panunotem. Auntie. Igaedmo ketdi ti panagadalmo. Ket kanayon a laglagipem nga addakami ken ni nanangmo a nakasuporta kenka. Agyamanak unay, Auntie. Ket ikarik, igaedko ti panagadalko. Italekmo iti Apo ti amin. Kabaelam dayta, kaanakan. Agyamanak iti kinasayaat ken kinaanusyo kaniak, Auntie. Asino koma pay ti agtitinnulong no saan a datayo? Ket namnamaek ti panagturposmo, kaanakan. Wen, Auntie, ipanamnamak dayta. Ha? Apay nga addaka ditoy balay, Carlo? Immayak, gapu ta kayatka a makasarita, ken kayatko a makita ti anakta. Iti ania a gapu? Ken saan kadi a naibagak kenka nga awan ti anakmo? Lani, pangngaasim. Immayak tapno agkiddawak iti pammakawanmo. Kasta metten kadagiti dadakkelmo. Sige, tapno awan met ti makunkunam. Diak iyimut ti anakko. Nawayaka latta a mangsarungkar kenkuana. Gapu ta adda met karbengam iti ubing. Agyamanak, Lani. Ngem, talaga kadi a dinak mapakawan? Napakawankan. Apay ketdin a saan? Saan met a bimmato ti pusok tapno diak mamakawan. Oh, agyamanak, Lani. Ket, umannugotka kadin a makisinnublian kaniak? Napakawankan, Carlo. Ngem ladingitak, gapu ta saanak a makisinnublian kenka. Oh. Adda nobiok, ket mariknak unay ti panagayatna kaniak. Isu a pasensiakan, Carlo. Lani, nasabatko dita dalan ti ama ti anakmo. Naggapu kadi ditoy balay ti awanan bain a lalaki? Wen, Tatang. Immaynak laeng kinasarita ni Carlo. Kinasarita? Maipapan iti ania? Kayatna laeng a makita ti anakko. Ken kayatna ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti inar-aramidna iti kallabas, Tatang. Ket pinakawanmo kadi ti duldog a lalaki? Wen, Tatang. Danga! Iti kasdiay nga inaramidna, kasta laeng kalaka kenka ti mangpakawan kenkuana? No diak pakawanen ni Carlo, sigurado a dinak sardengan, Tatang. Wah! Amangan no kanayonnak met la a disturbuen. Ken maysa, asinoak koma a saan a mangpakawan iti padak a tao? Ho! Diak ammo kenka! Immalaka la unay iti inam! Nangngegko ti saritaanyo iti amam itay, anakko. Pudno kadi nga immay ni Carlo? Wen, nanang, ket nagkiddaw iti pammakawan. Diakon nagpangngadu a nangpakawan kenkuana. Ngem inyunay-unayko a saanakon a makisinublian kenkuana. Ket no ti maipapan iti anakmi, diak ipaidam kenkuana. Gapu ta adda met karbenganna kas ama. Nasayaat met no kasta, anakko. Ta kasta ti rumbeng. Ket, kumusta met ti umuna nga aldaw ti klasem? Kaasi ti Apo, awan met ti nagbalin a parikut, nanang. Isuna laeng, ta medyo naikawaak. Ala, anusam, agingga a makaturposka, anakko. Saan a bale, ta maysa laengen a tawen. Wen, nanang, ket sapay koma ta dikay maum-uma a mangaw-awir iti anakko. Ta ni, gapu kaniak ket saankayon a makategged. Kanayonnakayo payen nga ungtan ni tatang. Ay na, anakko, saanmon a panunoten dayta. Ti napateg, maiturposmo ti panagadalmo para iti anakmo. Agyamanak iti kinaanusyo kaniak, nanang. Malagipko man laeng ni Alvin. Agingga kadi ita, ket agayan-ayatkayo pay laeng. Wen, nanang, ket ammoyo kadi a mangmangted iti allowance ti anakko? Ay, awan ti maibagak iti nobiom, anakko. No di ket nasingpet. Kumustakan, Lani? Kailiwkan, gapu ta mano metten a lawas a saanta a nagkita. Pasensiakan, Alvin. Makumikomak ngamin iti panagadalko. Ngem dinak pakadanagan. Nasayaat ti kasasaadko. Sika, kumustaka metten? Nasayaat met, Lani. Ditoy ilitayo manen ti destinok ita. Ay na, agyamanak no kasta. Ngamin, tunggal addaka iti adayo, kanayonak a madanagan. Dika unay agdandanag. Dinak baybay-an ti Dios. Ken maysa, kanayonak nga agan-annad. Para kenka, para iti anakmo. Ken dagiti agbalinto nga annakta apaman nga agkallaysata. Agyamanak, Alvin, gapu ta nagsingpetka a nobiok. Ammom a panunoten ti pagimbagak. Gapu ta ay-ayatenka unay, Lani. Ket namnamaem nga ikallaysakanto inton dumanon ti umno a panawen. Wen, Alvin, namnamaek dayta. Gapu ta dayta ti maysa nga ar-arapaapak, ti agbalinto a legal nga asawam. Matungpal dayta nga arapaapmo, gapu ta ay-ayatenka unay-unay. Ket amin a panagsaksakripisyota ita, para kadatayonto met laeng. Ay-ayatenka met unay-unay, Alvin. Ket agyamanak, gapu ta sika ti nagbalin a nobiok. Patiek a diakto pulos agbabawi iti sidongmo. Ikarik dayta, Lani. Saanak man a perpekto a tao, ngem aramidek ti kabaelak para iti masakbayanta ken para iti pagimbagan ti bangonenta a pamilia. Ay na, kamaudiananna, nagraduarka met laengen, anakko. Wen ngarud, nanang. Ay na, diak mailadanguan ti kinaragsakko ita. Nagbunga ti panagan-anusmo ken amin a sakripisiom, kaanakan. Daytan dagiti ibagbagak idi kenka. Wen, anti, ket gapu amin dagita kadakayo, ket diak agsarday nga agyamyaman kadakayo. Ay na, kaanakan, awan aniamanna. Inaramidko amin dagita gapu ta napategka kaniak. Ket diak pulos agkiddaw iti kasukat ti amin nga inaramidko para kenka. Agyamanak unay, anti. Ha? Dimmar-aykayo iti graduationko, tatang? Ay, Lani, anakko. Ay na, agyamanak unay, tatang, gapu ta immaykayo. Ay, mabainak koma, anakko, gapu iti panangtagtagibassitko kenka idi. Ngem, ay, kua, anakko, ay, kayatka a kablaawan. Ay, happy graduation, anak. Ket pakawanennak koma. Nabayagen a napakawankayo, tatang. Ket isagutko kadakayo ti diploma. Ay, Ala, huston. Dikay agsinnangit ditoy. Adu ti makakita kadakayo. Ala wen, agawidtayon, Auntie, Nanang, Tatang, ta saan a makaumay ditoy ni Alvin. Agdiretsonto kano lattan idiay balay. Ket isun ti makaammo iti pagsasanguantayo. Nalidem man ti napalabas, dika bumdeng a bumangon. Agsalukagka ket pasayaatem ti biagmo. Ta ti biag ditoy lubong, dumteng ti sipnget. Ngem sumirayto latta ti lawag a mangipaay iti baro a namnama. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Ronel, pudno kadi ti nadamagko nga adda babai a sarsarungkaram? Saan a pudno dayta, Judy. Gapu ta sika laeng ti ay-ayatek. Isu a saan a mabalin a nayonan wenno sukatanka. Ronel, daytoy ti tandaanam. Dika koma agar-aramid iti rason tapno agsinata. Saanka kadi a madanagan? Ken maysa, awan ti rason tapno agbirokak iti sabali gapu ta kontentoakon kenka. Adda ngamin nakaidanon kaniak itay laeng. Isu a sapay koma ta agsasaoka iti pudno. Apay, saanka kadi a mamati a sika laeng ti babai ditoy pusok? Diak imbaga a saanak a mamati kenka. Ngem kayatko laeng a penken no pudno dagiti mangmangegko a tsismis. Apay, ad-adda kadi a patiem dagiti sabali a tao ngem iti siak a nobiom? Makapungtotka metten, Ronel. Ha, makaparengrengkanto met ngamin, Judy. Ala, husto ngaruden. Dikan agpungtot. Ay, nasayaat ta addakan, Ronel. Mabalin kadi nga agsaritata? Apay, adda kadi parikut, Tatang? Adda, anakko. Ania koma? Ti kunam siguro, diak maammuan a sarsarungkaram ni Marie nga anak ti baknang. Ni Tatang met. Awan met ti dakesna no sarungkarak ni Marie. Ay na, Ronel, panagkunak, dadael san ta ulom barok. Ta apay met, Tatang? Adda met nobiam a. Apay a mangsarungkarka pay laeng iti sabali? Wen, ngem saan pay met nga ammo ni Judy ti maipapan ken ni Marie, Tatang? Ay na, Ronel, addaankan iti husto nga edad, ngem ubing pay laeng dayta panunotmo. Dimo kadi ammo ti dakes ken nasayaat? Dakes no maammuan ni Judy, Tatang. Ay na, awan ti serbi dayta a kinataermo. No us-usarem met laeng a mangpasakit kadagiti babbai nga agayat kenka. Ni Tatang met. Denggem ti ibagbagak, Ronel. Saanka a sinuroan iti rinukir nga aramid. Isu nga isardengmo dayta nga ar-aramidem. Sika met ti masabatko, Pare Ronel. Kada paw! Ho! Walking 15,000 ka ita, a. Ag-date kayo kadi iti nobiam? Unay met dayta a walking 15,000, pare. Ket, isu met, pare. Kitaem man dayta suotmo. Sigurado. Ho! Ad-adda manen a ma-in love kenka ti nobiam. Gapu ta bagaymo la unay ta pormam. Nasayaat met a no kasta, tapno maay-ayo ti balasang a pasiarek. Apay, papanam kadi, pare? Kunak man no ni Judy ti kasinnarakmo? Saan, pare. Innak man pasiaren ti anak ni Don Juan. Ania? Pasiarem ni Marie? Wen, pare. No kayatmo, sumurotka tapno makitam ti babai nga ibagbagak. Ay na, pare. Kasano ni Judy? Pare, kasla ngamin diak ay-ayaten daydiay a babai. Isu nga armek man tay anak ti baknang. Ta no aklonennak, isinakon ni Judy. Ho, unaykan, pare. Kaasi met ni Judy. Kasta talaga no nataer ti tao, pare. Adu ti aggusto kenkuana. Ay na, pare. Saanka unay? Amangan no aglaklakaykanto a baro gapu iti dayta nga aramidmo. Immayak manen, Marie, tapno umayko manen idarirag ti ayatko. Apay, Ronel, iti dayta a kinataermo, awan pay nobiam? Sika la ngamin ti babai a pakariknaak iti nagpaiduma nga ayat. Amangan no lukuennak laeng, Ronel. Amangan no adda pay sabali a babai iti biagmo. Dika madanagan, Marie. Gapu ta sika laeng ti babai nga ay-ayatek. Ket no aklonem ti panagayatko, sika laeng ti ayatek iti unos ti panagbiagko. Mamatiak met kenka, Ronel. Ngem amangan no pagsangitennakto laeng. Saanto a mapasamak dayta, Marie. Talaga a sika laeng ti babai nga ay-ayatek. Mamatika koma kaniak. Sapay koma ngarud, Ronel, ta pudno amin dagita nga ibagbagam, tapno saanakto a lumdaang iti sidongmo. Oh, kayatna kadi a sawen? Ket aklonemon ti panagayatko? Wen, gapu ta agayatak met kenka. Wa. Agyamanak, Marie. Agyamanak. Gapu ta inayatnak met laeng. Manong Ronel, apay nga itaka laeng a sumangpet? Adda ngamin ti napateg nga inasikasok. Ti kunam ketdi, naggapuka iti balay ti maysa a babaim. Saan kadi, Ronel? Ni Tatang met. Apay, nakitayo kadi a simrekak iti balay ti maysa a babai? Nasabatko ni Marlon, ket naibagana kaniak a nagturongka kano idiay balay da Don Juan, ta sinarungkaram ti anakna a balasang. Tatang. Ania? Pudno kadi ti ibagbagayo, Tatang? Pudno ti ibagbagak, Ruby. Gapu ta ni Marlon a mismo ti nangibaga kaniak. Apay, Ronel, dika la mabain. Baknang da Marie. Apay, kabaelam kadi nga ipaay ti panagbiag a kas iti panagbiagda ita? Ken maysa, Manong, adda met ni Manang Judy a kaayan-ayatmo. Napintas, nasingpet. Wen, nasingpet. Ngem mariknak, diakon ay-ayaten daydiay a babai. Dinak man pakibiangan, sika, Tomboy. Biagko daytoy. Manong. Ay na, anakko. Isu a tubtubngarennaka. Ta saan a maiparbeng nga aramid ti ar-aramidem. Apay, kayatmo kadi a makasikog iti adu a babbai ket aggigiddanda? Wenno saan, agsasarnoda nga agpasngay? Ania? Nasayaat ta simrekka ita, pare. Apay, pare? Adda kadi napasamak a saan a nasayaat? Ay na, pare. Immay ngamin itay ti nobiam, ket sapsapulennaka. Asino a nobiak, pare? Pare, apay a kasta ti saludsodmo? Kayatmo a sawen? Adu ti nobiam. Sinungbatannak ngaminen ni Marie, pare. Ania? Sus! Talaga nga impapatim ti nagarem kenkuana? Wen, pare. Oh, asino kadi ti ibagbagam nga immay itay? Ni Judy, pare. Ania? Immay manen ditoy daydiay a babai? Ket ania ti imbagana? Immay, gapu ta madanagan unay kenka. Nabayag kano ngaminen a dika nagparikna kenkuana, pare. Judy, apay nga addaka ditoy opisinami? Apay, Ronel, adda kadi ilimlimedmo kaniak? Ania koma ti ilimedko kenka, Judy? Ken apay nga immayka pay laeng ditoy opisina? Inuraynak latta koman idiay balayyo. Pasensiakan, Ronel. Ngem kayatko la a maammoan ti kasasaadmo. Ngamin, manon nga aldaw a dika nagparparikna kaniak. Judy, saan met a masapul a makitanak a kanayon. Ken saanen a masapul a kanayonka a sarungkaran. Ket apay ngarud a makapungtotka ngay? Judy, mabalin kadi, ha? Ha? Pumanawkan. Ken dikan um-umay ditoy opisinami. Kababain. Ammom kadi a kababain kadagiti katrabahoak ken iti bossmi? Apay koma a kababain? Ket sigud met nga um-umayak ditoy. Agawidkan, kunak met. Awanen ti adu a sao. Ala, agawidakon, Ronel. Ngem sapay koma ta awan dakes nga ar-aramidem. Ruby, apay nga awan ni Tatang? Napanna intulod ni Manang Judy idiay balayda, Manong. Ania? Inur-uraynaka ni Manang Judy. Ngem dinakan nauray. Isu a nagdisnudon ni Tatang a mangitulod kenkuana. Oh, apay, ania kano ngamin aya ti gagarana? Ket no immay pay itay idiay opisina? Manong, agyamanka ketdi a. Gapu ta concern ni Manang Judy kenka. Oh. Sabali met ngamin ti ar-aramidem, Manong. Dayta mangsarsarungkar iti agduduma a babbai. Ay na, adingko. Guapo toy manongmo. Parammagka la unay, Manong. Dika la agbain a mangibagbaga a nataerka. Apay? Saanak kadi a nataer, ha? Adingko? Nataerka, Manong. Ngem naalas unay ti kaunggam. Unay met daytan, adingko. Ket talaga met, kaasi laeng dagiti babbai a paspasakitam. Sumrekka kadin iti trabahom, Ronel? Wen, Tatang. Masapaak ita, gapu ta diak kayat ti ag-overtime. Apay kadi, Tatang? Ay, nabarok. Agsaritata man pay. No problem, Tatang. Ania kadi ti kayatyo a pagsaritaantayo, ha? Ronel, seriosoak a makisarsarita kenka. Tatang. Apay, dimo kadi maikkan iti pateg ti babai nga agayat unay kenka? Tatang? Agayat unay kenka ni Judy, Ronel. Ar-aramidenna ti amin a kabaelanna tapno maipariknana ti panagayatna kenka. Isu a subadam met koma dayta a barok. Tatang, awanen ti mariknak nga ayat kenkuana. Gapu ta ni Mari itan ti ay-ayatek. Saysayaatem ti aramidmo, Ronel. Urnosem ti nagbaetanyo ken ni Judy. Tapno saan met a mangnamnama iti awan. Wen, Tatang. Kasaritam a naimbag, Ronel. Ken daytoy ti tandaanam. Agtantanangka, gapu ta amangan no sika met laeng ti maiyaw-awan inton madanon ti aldaw. Oh, agyamanak, Mari, ta nadanonka met laeng ditoy balayyo. Ha? Apay nga immayka ditoy balay, Ronel? Oh. Apay, adda kadi parikut? Pumanawkan. Amangan no madanonnaka ti amak, ket maammoanna ti maipapan kadata, ket idanonna iti asawak nga adda idiay sabali a pagilian. Oh, sika met, Mari. Dinak man angawan iti kasta. Pakawanennak, Ronel, no diak imbagbaga ti pudno. Addan asawak, ngem nabayag ngamin idiay abroad, ket ita laeng a nagawid. Ania? Oh, apay a dimo imbagbaga nga addan asawam tapno diak nagsayang iti panawen kenka? Pasensiakan, Ronel. Impagarupko ngamin nga ay-ayatenka. Ngem naamirisko a saan a maiparbeng ti ar-aramidek. Oh. Gapu ta adda ti asawak idiay adayo a mangnamnama nga addaak ditoy nga agur-uray iti isasangpetna. Pare Ronel, nasayaat met ta nagsinakayon ken ni Mari. Wen, pare, gapu ta adda gayam asawana. Kitaem man, pare. Dandani napasuboka gapu iti kinababaerom. Wen ngarud, pare. Ket, ania ti planom ita, pare? Wah, diak ammo, pare. Ket ni Judy ngay? Makisinnublianak kenkuana, pare. Bareng ay-ayatennak pay laeng. Ket una, pare, nangruna, ta ne, agdadagsenen. Ania? Masikog ni Judy, pare? Ay na, wen, pare, ket sika ti ama ti sikogna. Isu nga urnosemon ti amin. Bareng kayatnaka pay laeng a, gapu ta dakkel a pukawmo. No dinakan kayat, pare. Ruby, adingko, adda koma kiddawek kenka. Ania dayta, Manong? Mabalin kadi a sika ti mapan mangipan kadagitoy a sabong idiay balay da Judy? Ania? Pangaasim, adingko. Mabainak ngamin nga agpakita kenkuana. Kasanon ngay no dina awaten dagita a sabong, Manong? Di pay ket nasakitton ti nakemmo. Sika met, adingko. Ammom, pagbabawiak aminen dagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko. Naamirisko nga ay-ayatek gayam unay ni Judy. Manong, no pudno nga ay-ayatem ni Manang Judy, ipakitam dayta kenkuana. Kasapulannaka. Nangruna ita ta agdadagsenen. Ruby, adingko. Nasaysayaat sa no sikan a mismo ti mapan idiay balayda, Manong. Dika agaramat iti sabali a tao a mangidanon iti panagbabawim. Oh, ala, adingko. Aramidek ti singasingmo. Kunak la ketdin no asino ti kuna itay ni Tatang a sangailik. Sika met gayam, Ronel. Ay, wen, Judy. Ket adtoy ti sabong ken chocolate para kenka. Siguradoka kadi a para kaniak dayta a sabong ken chocolate? Amangan met no nagkammalika iti immayan a balay. Saan, Judy. Sika ti gagarak. Gapu ta kayatka a kumustaen. Ken kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Nasayaat met a kanayon ti kasasaadko, Ronel. Saanak a marigatan. Uray agdadagsenak, gapu ta ay-aywanandak dagiti dadakkelko. Uray binaybay-annak. Uray pinaspasakitannak. Judy, makonkonsensia ken agbabbabawiak kadagiti inar-aramidko idi. Pakawanennak koma, Judy. Ken urnosenta koman ti amin kadata. Nangruna ket ni addanton anakta. Pudno kadi ti mangmangegko kenka ita, Ronel? Pudno unay, Judy. Isu a pangngaasim, ta ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Inayatka iti napudno. Ngem saanka a nagbalin a napudno kaniak, Ronel. Ngem dika madanagan, gapu ta napakawankan. Judy, mamatiak a saan pay a naladaw ti amin. Sapay koma, ta adda pay laeng ti nabatbati nga ayatmo para kaniak. Ipakitam nga umuna ti panagbabawim ken kinapudnom kaniak. Sakbay a mangeddengak no makisinnublianak kenka wenno saan. Nay, naragsakka met a nagawid, Ronel. Wen, Tatang, gapu ta uray kaskasano, inikkanak ni Judy iti gundaway a makisarita kenkuana. Kasta kadi? Wen, Tatang, ket naragsakak unay a nakakita kenkuana. Ay na, dakkelen ti tianna, ken naragsakak a mangpampanunot a siak ti ama ti ubing. Sapay la koma ta agsinnubliankami. Ipakitam ken ipariknam kenkuana ti panagbalbaliwmo, Ronel, tapno makisinnublian kenka. Ket urnosem met ti nagbaetanyo tapno agkasarkayo sakbay nga ipasngayna ti anakyo. Wen, Tatang, ikarik dayta, ket aramidek ti amin a kabaelak tapno ayatennak manen ni Judy. Ay, nasayaat met, Ronel. Ket dika koma ngamin a nagaramid iti saan a nasayaat. Sardengamon ti kinababaerom. Kitaem man, dandanikan makadadael iti pamilia gapu iti dayta nga ugalim. Ay na, imbag la ketdin, ta nakapanunotka met laeng. Oh, Pare Ronel, kumustakayon ngay ken ni Judy? Dakkel ngarud ti panagyamanko, pare. Gapu ta nakisinnublian met laengen kaniak. Ay, nasingpet a talaga ni Judy. Simple a babai, ngem nadalus ti panagpuspusona. Wen ngarud, pare, ken husto ti kinunam idi. Dakkel koma a pukawko ida no dinak inikkan iti maysa pay a gundaway. Ket agkallaysakayo ngaruden a, pare. Wen, pare, isu ti as-asikasuenmi ita. Nasayaat met a no kasta, pare. Ket sapay koma ta agbalinkanto a nasayaat nga asawa ken ama. Wen, pare, Ket talaga nga agbalbaliwakon. Gapu ta diak kayat a mapukawko dagiti aginak. Ta isuda ti kapatgan kaniak. Adda pagbiddutan, ngem adda met panagbaliw. Isu a rumbeng laeng nga idian ti madi nga aramid. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Apo, pangngaasim koma ta ipabulodmo pay kadakami ti anakmi. No mabalbalin, kurang ti 3 a tawen a panangipabulodmo kadakami. Anakko, panagkita ket marigatanen ti anakmo. Nasakit man, ngem yawidtayon tapno makita met dagiti kakasinsinna. Saan, Tatang. Adda asi ti Dios. Maagasan ti anakko. Ngem kuna ti doktor nga alanganen. Ngem mamatiak iti milagro. Maagasan ti anakko. Ala, pasensiakan, anak. Dika pilitan. Panawankayo pay. Ta nainalpasen ti oras ti panagbisita. Sige, Tatang. Agan-annadkayo iti panagawidyo. Sublatanka nga agbantay. Agawidka pay laeng idiay apartment ta inka aginana. Saan, lakay. Kayatko a siak ti mangbantay iti anakta. Ngem dika naturog. Awan a pulos ti inanam. Kasapulam dayta. Kabaelak ti bagik. Diak kayat a mapukaw iti imatangko ti anakta. Uray segundo laeng. Ala, duatan a mangbantay. Saan a bale, ta naka-private room tayo. Aramidenta ti amin, lakay. Tapno umimbag ti anakta. Uray maibus amin a sanikuatayo. Mapaagasan laeng ti anakta. Wen, baket. No kasapulan nga ipanta idiay abroad para iti surgery-na, aramidenta. Unay metten daytoy a kasasaad ti anakta. Apay a naaddaan iti heart failure? Ket inan-annadak met idi ti sikogko. Agingga a dimmakkel. Ania pay ti diak naaramid? Ala, dimon ay-ayon ti bagim. Inlawlawag metten ti doktor dayta. Iturogmo pay laeng tapno makainanaka. Siak pay laeng ti agbantay. Nakakaasi met ti kaanakak, manang. Wen ngarud, adingko. Life support aminen ti nakakabit kenkuana. Apay a kastoy? Kunak no agimbag ditoy ospital, ngem awan sa met nagbaliwanna. Diak koma kayat a panunoten a kasta. Ta ad-adda a koma puyak. Ngem dayta met ti makitkitak. Isu a mayatakon a mangyawid kenkuana. Iruartay ngaruden ditoy ospital, manang. Wen, adingko. Bareng umimbagton idiay balay. Imbag man ta naay-ayo ni Maria a mangiruar iti anakyo idiay ospital. Dina koma kayat, Tatang. Ngem imbaga ti doktor ti talaga a kasasaad ti anakmi. Husto met ketdi tapno aginana. Ta awan pay turogna idiay ospital. Nakakaasin ti apokok. Narigat a maipalubos, ngem no kitaentay ti langana, nakakaasi gapu ta nalaosen ti rigatna. Wen ngarud, Tatang. Kasla aglusdoyak a mangbuya kenkuana. Ngem kasapulan nga agbalinak a natibker. Ta no kumapuyak, karkaro a kumapsut ti pakinakam ni Marie. Ala, barok. Ti Dios ti pagsadagantay ita. Nasken nga agbalintayo a natibker. Awanen ti anakta. Apay a kastoy? Ababa unay ti impabulod ti Dios a biagna. Awanen ti maaramidantay, baket. Aklonentayon. Apay a saor ti Dios? Apay nga impaidamna kadata ti anakta? Dika agsao iti kasta, baket. Dimo kuestionaran ti namarsua. Amin a banag, adda makagapu no apay a mapasamak. Ngem nagsakit. Ipatpategko ti anakko. Ngem apay a kastoy? Husto na. Husto dayta a panagsangsangitmo. Huston, baket. Sika met gayam dayta, Manang. Apay a dika pay naturog? Ralph, adingko. Ania dagita nakasilopin, Manang? Dagitoy dagiti aruaten ti anakko. Kasla diak kabaelan nga idulin. Panagriknak ket adda pay laeng ti anakko. Aklonentayon, Manang. Ken kaasiam ti bagim. Kitaem ni, dakelen ti imresam. Dika met ngamin mangmangan. Awan pay husto a turogmo. Saan a nalaka ti manglipat iti anak, adingko. Isu a pangngaasim koma ta maawatannak. Wen, Manang. Ngem ipakpakaawatko ket ti panangawatmo nga awanen ditoy lubong. Nagbalinen a guardian angel ti kaanakak. Ngem apay a kastoy? Siak a kayatna la unay ti anak ket naipaidam kaniak ti anakko. Idinto ta dagiti adu a di mangayat nga aganak, isuda ti maipaayan. Ket adu pay ti mangdadael iti anakda. Manang. Ipadawatda pay dagiti dadduma. Saan koma a kasta ti panunotmo. Kas iti kanayonda nga ibaga, amin a mapasamak ket adda makagapu. Lakay, panagkunak ket marigatanak a makalipat no addaak laeng ditoy. Baket? Pangngaasim, palubosannak koma nga ag-abroad. Panawannakami ken ni Tatang? Wen, lakay. Umadayoak tapno makalipatak. Mapanak mangget idiay adayo. No dayta ti makatulong kenka tapno makalipatka. Sige. Palubosanka. Agyamanak, lakay. Agyamanak unay. Ay na, maragsakanak iti pannakaingato ti saadmo iti kompaniayo. Agyamanak, Tatang. Diak met namnamaen daytoy a maipromotak. Ammoda ngamin ti kabaelam, barok. Isu a sika ti pinilida. Wen, Tatang. Patiek a maragsakan ti asawak no maammoanna daytoy. Wen a. Ala, ituloymo ti agan-anus ken agsalukag. Ta para kadakayo dayta. Wen, Tatang. Agyamanak unay, gapu ta addakay latta a kanayon iti sibaymi. Marie, panagkitak ket adda met kabaelanyo iti biag, adingko. Ngem apay pay la nga immadayoka? Manang. Ay na, pasensiakan, Marie. Ti la sasawek metten. Kinapudnona, Manang. Saan a ti panagbiagmi ti makagapu no apay nga immayak ditoy abroad. Ha? Wen, Manang. No kasta, adda pay nadagdagsen a rason isu nga immayka ditoy abroad. Wen, manang. Ah, kasta gayam. Ala, pasensiakan, Marie. Awan aniamanna, manang. Kinapudnona, immadayoak gapu ta kayatko ti manglipat. Ha? Manglipat, kunam? Wen, manang. Gapu ta kayatko nga iliwliwag ti saam a marikriknak gapu iti pannakapukawko iti anakko. Ha? Wen, manang. Adda anakko, ngem ababa laeng ti biagna gapu iti sakitna iti puso. Ket dayta ti pagladladingitak nga agingga ita. Pasensiakan, Marie. Gapu iti kinalabitko, naipalagip la ket ngarud dayta kenka. Awan aniamanna, manang. Diak met la malipatan. Tunggal makakitaak iti ubing, malagipko ti anakko. Unayen, nagkas-ang metten dayta a kapadasam. Ngem uray no kasta, dika koma paabak. Patibkerem ti pakinakemmo. Wen, manang. Agyamanak. Nalabit nga ibagam a nalaka nga ibagak daytoy. Ngem narigrigat no agingga ita a sibibiag ti anakmo, ngem in-indaenna met ti sakitna. Wen, manang. Dayta met laeng ti pampanunotek, ti pangay-ayok iti bagik, tunggal makariknaak iti ladingit. Hello, lakay. Kumustakayon? Nasayaat latta, baket. Sika ngay, kumustakan? Nasayaat latta. Malpas koman ti kontratak. Ngem nagpirmaak manen iti extension. In-renew manen? Wen, lakay. Ket pasensiakan a, no diak inyuman nga umuna kenka. Saanen a nasken nga an-anusam ti trabahom dita. Mayat met ti sueldok ditoy. Maipayko amin a masapulmo. Pasensiakan, lakay. Saan a bale, mabiit laeng ti 2 a tawen. Sige. Awanen ti maaramidak, ta nagpirmaka met laengen iti sabali a kontratam. Agyamanak, lakay. Marie, talaga kadi a saanka pay nga agawid, adingko? Saan pay, manang. Palpasek pay ti 2 a tawen nga extension ti kontratak. Sika ngay, manang? Saan met laeng, adingko. Agkolehio metten dagiti annakko. Isu a dumakdakkel a dumakdakkel ti gastosko kadakuada. Sabagay met ketdi a, manang. Ay, no koma met ngamin responsable ti ama dagiti annakko, saan siguro a kastoy ti situasionmi ita. Mano a tawen a nagiidnadayokami kadagiti annakko. Wen ngarud, manang, natumpongam met gayam ti irresponsable nga asawa. Ngem agan-anuska, manang. Saan a bale, ta adda kenka amin nga annakmo. Wen, adingko. Isuda ti pangal-alaak iti pigsak. Ket ita ta data ti agkadua ditoy, data ti agtinnulong. Wen, manang, pagyamanak unay, gapu ta sika ti kaduak nga agpapaay ditoy balay ti amongta. Narabiianka met, barok. Tatang. Kunak, narabiianka. Kasla ita la marabiianka, a. Pasensiakan, Tatang. Adda la naatendarak a paskan. Ay, kasta. Wen, Tatang. Ay, wen gayam. Kasla nabayag met a di immaw-awagen ni Maray. Ha? Apay, adda diyo nagkinnaawatan? Awan, Tatang. Makumikom kano ngamin. Isu met la gayam, a. Ay na. Ay, sapay kailiwko metten a kasarita ti anakko. Saan a bale, Tatang. Inton umawag, ibagak kadakayo. Manang, agawidak pay idiay Pilipinas. Nay, kellaat met dayta a desisionmo, Mare. Saanak koma nga agawid. Ngem awan ti makontakko idiay Pilipinas. Pulos a di immaw-awag kaniak ti asawak. Ania? Apay, awan kadi ti maawagam idiay a dadduma? Adda, Manang, ngem nasaysayaat latta no siak a mismo ti mapan mangkita kadakuada. Ngamin, kellaat ti kastoy. Ala wen, adingko. Agan-annadka ngarud. Wen, Manang. Saan a bale, agsubliakto met laeng. Apay nga inaramidmo ti kastoy, Arnel? Pakawanennak, baket. Nasulisogak gapu iti iliwko kenka. Sulisog? Iliw? Arlan, ammom kadi a kasla mapukawko ti limpong ti panunotko idi awan a pulos ti awagmo kaniak? Ammom la ngaruden ti makagapu no apay nga immadayoak. Karkaruam pay laeng ti sakit ti riknak. Baket? No ipagarupmo nga agragragsakak idiay abroad, isu a nag-renew-ak iti kontratak, nagpiddotka. Gapu ta agingga ita, diak mailiwliwag ti riknak gapu iti pannakapukaw ti anakta. Nabayagen a napukaw ti anakta, Marie. Uray tawen ti naglabas, saan a nalaka para kaniak. Maysaak nga ina, isu a nagrigat kaniak ti makailiwliwag. Diak ammo no kaano a makalipatak. Diak ammo no kaano a makailiwliwagak. Diak ammo no mabaelak pay ti pannakapukaw ti anakko ken ti panangliputmo kaniak, Orlan. Agparintumengak iti sangoanam, Manang Marie. Pakawanennak koma. Tumakderka, Gladys. Dika agparintumeng. Pangaasim koma. Pakawanennak. Gapu ta inayatko ti asawam. Ken gapu ta namatiak kadagiti imbagbagana nga awan asawana. Napakawankan, Gladys. Gapu ta maawatak ti kasasaadmo. Diak ammo no mainsultoka wenno masakitanka iti ibagak. Ngem pangaasim koma ta alaenyo ti anakko. Ipategyo koma kas pudpudno nga anak. Apay, dimo kabaelan nga ipateg ti anakmo? Napateg ti anakko. Ngem ammok a dinak mapakawan dagiti dadakkelko no maammoanda a siaasawa ti nakasikog kaniak. Ket no alaenmi ti ubing, ania ti planom? Agabrodak. Ngem saanak nga agawid idiay lugarmi. Pakaammoakto laengen dagiti dadakkelko apaman a makadanonak iti sabali a pagilian. Dakkelen ti anakyo, anakko. Wen ngarud, Tatang. Kasla kaano laeng idi maladaga pay laeng. Ay, agyamanak ta impategmo a kas pudpudno nga anakmo. Awan basol ti ubing, Tatang. Isu a saan a rumbeng a paidaman iti pammateg. Nasayaat dayta. Tatang. Ay, bay-amon ti napalabas. Ti agdama ti panunotem. Wen, Tatang. Agpatingga laengen iti lagip dagiti pasamak iti kallabas. Ay, wen, anakko. Kasta talaga ti biag. Adda ti dumteng a pannubok. Adda dagiti ibatina a didigrang. Ngem amin dagita, malasaatantayo tapno agbalintay a natibker, anakko. Ken, ditay lipatan a kumamang ken ni Apo Dios. Dagiti pannubok ti mamagbalin kadatayo a natibker tapno sanguentayo ti masakbayan. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Gasat iti Biag. Narcisa, pudno kadi ti naidanon kaniak? Nga ania, Papa? Nagkuyogkayo ken ni Darwin? Wen, Papa. Talaga a sukirka. Saan kadi nga imbagak a liklikam daydiay a lalaki? Papa, agayan-ayatkami ken ni Darwin. Isu a saan a mabalin a liklikak. Normal iti agayan-ayat ti agkuyog. Diak kayat daydiay a Darwin a para kenka. Idi pay la dayta nga ibagbagak, ha? Gapu kadi ta makitegtegged laeng idiay farmtayo ti pamiliada, Papa? Nakunamon, diak kayat a trabahador laeng ti pagtinnagam. Agmaymaysaka nga unika, iha. Isu a kayatko nga ipaay kenka ti nam-ay. Agyamanak laengen, Papa. Ngem diak arapaapen dayta a kinanam-ay ti biag no ti ay-ayatek ken ipatpategko a tao ti maisakripisio. Dakayo a trabahador ditoy farm, denggenyo ti ibagak. Makitak ti kinagaget ken kinapasnekyo nga agtrabaho. Isu a nagdesisionak a nayonan ti tangdanyo ita nga aldaw. Awan aniamanna. Bunga ti kinagagetyo dayta. Isu a rumbeng laeng a maipaay kadakayo ti husto a tangdanyo. Ngem, senyorita, amangan no agriri ni Don Arnulfo no maammoanna daytoy. Diyo pakadanagan ni Papa. Siak ti makaammo kenkuana. Ay na, no daytoy laeng ti paggapuan ti panagsubangyo nga agama, anusanmi nga uray saan a manayonan ti tangdanmi. Amangan no sika ti madaksan. Natangsit ni Papa, ket awan ti makabael a mangtubngar iti kayatna. Ngem diyo pakadanagan, kunak manen. Siak ti makaammo kenkuana. Narcisa, amangan no isarsarakmo ti bagim. Amangan no ungtannaka manen ni Papam gapu iti naaramidmo. Saan. Awan ti maaramidan ni Papa. Gapu ta nalpasen a naibagak kadagiti trabahador a maingato ti sueldoyo. Siak ti madanagan para kenka, Narcisa. Relax, Darwin. Ken maysa, saan a mabalin a bawien ni Papa ti panangingatok iti tangdanyo. Gapu ta ammok a dina kayat a madadael ti naganna. Ha? Wen, nangruna ita, ta adda planona a sumrek iti politiko. Planona ti agtaray kas mayor ditoy ilitayo. Sabagay met ketdi, a. Ket sapay koma, ta an-anusanyo ti kinaimot ni Papa. Wen, Narcisa, uray kasdiay ni Don Arnulfo, dakkel latta met ti panagyamanmi kenkuana. Gapu ta no awan, awan met ti pangalaanmi ti pagbiaganmi. Gapu ta ti laeng farmyo ti namnamami a pangalaan iti kanenmi. Agan-anuskayo laeng. Dumtengto ti aldaw a makalung-awkayo. Sapay koma, Narcisa. Gapu ta diak kayat a kastoy laeng ti adda a panagbiag. Inton agasawatanton. No maminsan, pampanunotek no kasano nga agbabawika gapu iti kasasaadmi iti biag. Sika a talaga. Saanto a pulos a mapasamak dayta. Gapu ta ipatpategka. Ken maysa, nakasaganaak nga agbiag iti simple. Basta sika ti kaduak. Ken dagiti agbalinto nga annakta. Agyamanak, Narcisa. Agyamanak unay. Talaga a sukir daydiay a Narcisa, Candida. Apay kadi manen, honey? Agasem, inayonanna ketdin ti tangdan dagiti trabahador. Ania? Nagdesision nga is-isu. Dina inyuman nga umuna kaniak sakbay nga inwayatna ti planona. Gapu ta ammona a dika umannugot no ibagana dayta. Ania? Baybay-amon, honey. Saan a bale, narigat ti trabaho dagiti trabahadortayo. Bay-am tapno aywananda a naimbag ti farm. Ngem lugi, Aunt Dina. Bassit ti mabati a ganansia no kasta. Honey, baknangtayon. Adu ti kuartatayon. Isu nga ipaaymo koma met ti pagrebbengan dagiti trabahadortayo. Talaga kadi a dinak ikankano nga amam, Narcisa? Papa, ania kadi manen ti parikutyo? Kasengsengpetyo laeng, ngem agung-ungotkayo manen. Naggapuak idiay farm. Ha? Ninayonam gayam ti tangdan dagiti trabahador. Apay, nalalaingkan ngem iti siak? Naturturaykan ngem iti siak? Saan a kasta, Papa. Nakitak no kasano ti karigat ti ub-ubraen dagiti trabahador. Isu a ninayonak para kadakuada. Deserve da met daydiay, Papa. Dakkel ti maal-alada, iha. Umanay koma daydiayen. Saan, Papa. No padakkel a padakkel ti income ti farm, rumbeng laeng a maipangato met ti tangdan dagiti agrigrigat nga agub-ubra. Ammok a ni Manong Darwin ti ipagpagapum. Isu a nagdesisionka a siksika. Awan ti pakainaigan ni Darwin ditoy, Papa. Isu a diyo koma pabasolen daydiay tao. Darwin, ammok a sika ti nangsugsog iti anakko tapno ipangatona ti tangdanyo a trabahador ditoy farm. Awan ti ammok iti dayta, Don Arnulfo. Ni Narcisa ti nagdisnudo a mangnayon iti tangdanmi. Am-ammokan, Darwin. Ammok a gunggundawayam ti panagayat ti anakko kenka. Ken pay idi, inaremmo gapu ta ay-ayatem. Agingga napasungbatmo. Ngem gayam, kuarta laeng ti kayatmo. Saan a pudno dayta, Don Arnulfo. Ay-ayatek ni Narcisa, ket nadalus ti rantak kenkuana. Ha! Ulbod! Ammok ti adda iti panunotmo. Hoy! Ibagak kenka, saan a sika ti arapaapko a pagtinnagan ti kakaisuna nga anakko. Ammok a diak maikari kadakayo, Don Arnulfo, gapu ta nakurapayak laeng. Ngem gapu iti nasudi a panagayatko ken ni Narcisa, aramidek ti amin tapno adda pagtungpalanmi. Nagturedka met a mangibaga iti kasta. Pasensiakayon, Don Arnulfo, ngem ulitek ti ibagak. Agin-innayatkami ken ni Narcisa. Papa. Apay? Nalidayka met. Adda parikutmo? Awan, Papa. Ngem naupayak iti kasta unay. Ania't nakaupayam? Ibagak? Dika agilimed kaniak. Ibagam tapno maibirokan iti solusion. Papa, naupayak ken maladingitanak iti inaramidyo a panangibabawi iti nayon ti tangdan dagiti trabahadortayo. Ania? Pasensiakayon, Papa. Ngem dayta ti pudno. Nadagsen ti riknak gapu iti inaramidyo. Apay, Papa? Masayangankayo kadi iti itangdantayo kadakuada? Mano laeng met dayta. Ita, masolusionanyo kadi dayta? Ania? Ken maysa, nasakit unay ti riknak gapu iti ibagbagayo ken ni Darwin. Pinagbalinyo metten a mananggundaway ti kaayan-ayatko. Pudno met. Gunggundawayanna ti panagayatmo kenkuana. Nakirelasion kenka gapu iti kuarta. Kuartaannaka laeng. Papa, sipud nagayan-ayatkami ken ni Darwin, awan ti kuarta nga involve. Ag-date kami man, ngem isu ti aggastos. Isu a pangngaasiyo koma, ta diyo unay tagibasiten ni Darwin. Kumustakan, amigo? Ay, ket nasayaat latta, amigo. Naragsakak. Ngem kasla saan a naan-anay ti ragsakko. Gapu ta awanen ti asawak a kadkaduak. Adda tay kakaisuna nga unika ihak, Romualdo. Amangan no kayatmo a maammo. Wen. Malagipko diay putotmo. Napintas idi ubing pay laeng. Ket sigurado a nakarkaro a pimintas ita. Wen a, bayam, ta yam-ammoka kenkuana. Amigo, sabaliak met ketdi ti saritaan. Apay, patuloyem kadi ti sumrek iti politiko? Wen, ngem agduaduak. Kasla diak kabaelan. Nangruna ta agdadamoak a sumrek iti dayta a klase ti ay-ayam. Ala, bay-am, amigo. Namnamaem ti tulongko. Tapno sigurado a mangabakka. Ngem, ania koma ti pagngayangayam? Rugiak iti Sangguniang Bayan. Ta narigat no diretsio iti nangato a saad. Wen, amigo. Mayat dayta a kapanunotan. Agyamanak. Ket namnamaek ti tulongmo, amigo. Wen, amigo. Ngem, amigo, namnamaek met ti tulongmo tapno makasinningedko ti anakmo. Papa, no siak la a maysa, uray diyo koman patuloyen ti panagnayangayyo kas Sangguniang Bayan ditoy ilitayo. Dinak kontraen. Amanak, isu a nasken a suportarannak. Ngem, Papa, awan met laeng ti serbina no saan laeng a ti panagserbiyo kadagiti umili ti tarigagayyo. No ti masueldoyo ti tarigagayyo, no ti agpabaknang laeng ti pampanunotenyo, uray saanen, Papa. Ipamaysayo laengen ti atensionyo iti farmtayo ken iti dadduma a negosiotayo. Diak kayat dayta nga ibagbagam. No ania ti kayatko, masurot. Awan ti makatubngar. Ania? Ay, wen gayam, nagsaritakami ken ni Don Romualdo idi kalman. Apay a dimo kano pagan-ano ti awagna? Apay a dimo patgan ti awisna a rummuarkayo, ha? Ania pay laeng ti serbina a makisinnarakak kenkuana? Wen, agpakpakita iti motibo diay tao. Ngem awan a pulos ti mariknak a panagayat kenkuana. Isu nga idiretsokon, diak kayat daydiay a tao. Gapu kadi ken ni Darwin? Wen, Papa. Ni laeng Darwin ti agtagikua iti puso ken panagayatko. Isu a pasensia laengen ni Don Romualdo. Ken maysa, lakayen ni Don Romualdo no maidilig kaniak. Arignan a tatangko diay tao. Diak magustuan dagita nga ibagbagam. Diak kayat ti maibabain. Isu nga adaywam daydiay a Darwin. Saan, Papa. Saan a mabalin nga adaywak diay tao nga ay-ayatek iti kasta unay. Para makita. Kasano ngay itan, amigo? Nagsanggasat met. Dika nakastrek kas maysa a kanselor ditoy ilitayo. Ay, wen ngarud, amigo. Ket ania ti pampanunotem ita? Maisubli kadi ti naalam a dakkel a gatad kaniak? Dayta ngarud ti parikutko. Maluglugi amin a negosiok. Nakapsut payen ti income ti farmko. Ngem, amigo, saan met a mabalin a thank you amin dagiti in-intedko kenka? Adda napanunotko a solusion, no mayatka. Ania dayta? Saan kadi nga agayatka iti anakko? No ania ti kunam, ikallaysamon. Amigo, ubing pay ti anakmo. Ket posible a mapasamak dayta. Sigurado a dinak kayat daydiay? Dinak kabaelan a tumngaren ti anakko. No ania ti imbagak, isu ti masurot. Isu nga agsaganaka, ta agkasarkayo iti kabiitan a panawen. Kasaritaka iti nalapat, Darwin. Sapay koma ta kasaritanak met iti nalapat. Don Arnulfo, adda kadi basolko? Awan. Ngem adda banag a kiddawek kenka. Oh. Ania dayta, Don Arnulfo? Saan la a naminsan a kinasaritaka maipapan iti relasionyo iti anakko. Ngem dinak impangag. Isu nga ita, ibagak nga adaywam ti anakko. Pumanawka ditoy ilitayo. Ania? Saan a mabalin, Don Arnulfo. Ay-ayatek ni Narcisa. Ken maysa, ditoyen ti pangal-alaanmi ti pagbiaganmi. Isu a saan a mabalin ti kayatyo a mapasamak. Dika madanagan ta ikkanka iti dakkel a gatad. Isu ti aramatem a mangabaruanan. Aramatem a mangpasayaat iti biagmo. Saan. Saan a magatadan ti ayatko ken Narcisa. Isu a pasensiakayon. Ta diak umanugot iti kayatyo. Sabaliak no siak ti mapaay. Patgam ti kiddawko. No dimo kayat nga adda dakes a mapasamak iti pamiliam. Ania? Adu ti kuartak, Darwin. Kabaelak a bayadan ti biagyo. Ania? Isu nga ita met laeng, aggunaykan. Pumanawkan ditoy ilitayo. Ngem dimo gamden nga iyadayo ti anakko. Ta no aramidem dayta, laglagipem nga am-ammok amin dagiti kabagiam ken ti sibubukel a pamiliam. Darwin, apay nga aramidem ti kastoy kaniak? Pakawanennak koma, Narcisa. Ay-ayatenka. Ammom dayta. Ken sika laeng ti inayatko. Inkarik nga ilabanko ti inayatta. Ngem talaga diak kabaelan ti amam. Ngem Darwin. Nakurabayak laeng. Midinto ta baknang ti amam. Ket no pagandarenna ti kuartana, awan ti kabaelak. Naulpit ni Papa. Adda ti napanunotko, Darwin. Umadayota. Mapanta iti sabali a lugar tapno saanta nga agsina. Dayta ti pinanunotko a dagus nga aramidenta. Ngem nabileg ti amam. Ammok nga uray idiay sabali a pagilian ti papananda, masurotannata. Ken impangtanak ti amam ken ti pamiliak. Isu a pakawanennak. Darwin. Ay-ayatenka unay-unay, Narcisa. Ket saanko nga inawat ti ited ti amam a kuarta kaniak. Gapu ta saan a pulos a magatadan ti panagayatko kenka. Pangaasim, ta dikan umadayo. Dayta laeng ti kiddawek kenka. Awanen ti maaramidak iti kayat ti amak a mapasamak. Talaga nga isu ti matungpal. Ngem pangaasim ta dikan pumanpanaw. Umanayen para kaniak a makitkitaka. Diak pay ammo no ania ti kasayaatan nga aramidek, Narcisa. Ngem bay-am, panunotek a naimbag no ania ti aramidek. Papa, agingga kadi ita ket pakibianganyo ti biagko? Awanen ti adu a sao. Agsaganaka ketdi ta rummuarkayo ken ni Romualdo. Inka agkan bus iti gownmo. Piliem tay kapipintasan. Saan, Papa. Diak kayat. Dimo ibusen ti pasensiak. Tungpalem amin nga ibagak no dimo kayat a ni Darwin ti pagdas-alak. Apay kadi a ni Darwin manen ti ibagbagayo, Papa? Awan ti basolna kadakayo. Isu a pangaasiyo. Ta diyo koma iramraman iti kalokuanyo. Ibirbirokko ti pagsayaatam. Isu a tungpalem ti kayatko. Baknang ni Romualdo. Isu a sigurado a dikanto agbisin iti sidongna. Baknang no baknang. Ngem awan met la serbi ti kinabaknangna no awan ti ayat a mariknak kenkuana. Ania? Papa, ibagbagak kadakayo, amangan no agbabawikayonto met laeng iti kamaudiananna. pannakaballaysami ken ni Romualdo. Pakawanennak koma, iha, no awan ti naaramidak. Inallukoyko ti amam a dina koman patuloyen, ngem dinak ipangag. Sabali ti nagawatanna. Ta amangan kano no aggustoak ken ni Romualdo. Nalabes ni Papa, Mama. Ngem ipasiguradok, pagbabawianna met laeng daytoy nga inaramidna. Maladingitanak para kenka, iha. Ngem awan ti maaramidak. Diak kabaelan a tubngaren ti amam. Maawatankayo, Mama. Nagsakit ti riknak. Adu nga agpayso dagiti bisita. Naragsakda a dimmar-ay iti kasarmi. Ngem dida la ammo a nalaus met ti ladingitko. Iha. Ita pay laeng, ket mabekbekkelakon. Kasanonto iti masungad nga aldaw? Anianto laengen ti pagbanaganmi? Ala, ikararagtayo a sapay koma ta maurnos ti panagdennayo ken ni Don Romualdo. Sapay koma, iha. Awan pay ti serserbim a babai. Sige, Romualdo. Adtoy pay ti maysa a pingpingko. Agumaka a mangtungpa kaniak. Dinak man pagpungtoten, Narcisa. Napudot ti ulok. Kastaka met a kanayon. Apay ngamin nga inasawanak no saktannak met la gayam? Dinadaelmo laeng ti biagko! Dika tungpaen no dinak imbabain itay iti pasken a napananta. Ammom nga special guest ti tao, ngem kasdiay ketdin ti inaramidmo. Mano laeng met ti mangkibin kaniak? Idi pay laeng, imbagak kenka nga uray ania ti aramidem, diak pulos maaramid dayta. Diak mairusok ti mangkibin kenka iti kaaduan. Ania? Masapul pay kadi nga ibagak manen? Aglablabeskan, Narcisa. Sika ti aglablabes, Romualdo. Ket ammok, agipulongkanto manen iti amak. Ket siakto manen ti agbalin a dakes. Apay a dimo kano kayat a pakitaan iti nasayaat ti asawam, ha? Papa, ania pay ti kayatyo nga aramidek tapno agbalinak a nasayaat nga asawa? Asawamon ni Romualdo. Rumbeng laeng a suportaram ti amin nga aramidenna. Ar-aramidek amin a kabaelak, Papa. Uray agtukiad met ti riknak a mangsuporta kadagiti ar-aramidenna. Ikagkagumaak met, ngem sabali latta, gapu ta awan ti ragsak ken ayatko iti ar-aramidek. Ania pay laeng ti dimo pangayatan ken ni Romualdo? Nasayaat met ti biagmo kenkuana. Mansion ti balayyo. Uray dika agtrabaho, maipaayna amin a kasapulam. Kasano a masiguradoyo a nasayaat ti panagbiagko iti sidongna, Papa? Ammoyo kadi ti kayarigak ti maysa a balud iti mansion nga ibagbagayo, Papa? Oh, talaga a dimo kayat ti maisuro. Uray baknang ti naasawak, no saanak met la a naragsak, awan serbina dayta, Papa. Tawenen ti naglabas, ngem awan ti nagbaliwan ti relasionmi. Ania? No ni Darwin ti nakiasawaak, sigurado a saan a kastoy ti nagbanagak ita, Papa. Sigurado a naragsakak koma ita. Nga uray mamirmiraot. Kayatmo kadi nga agtrabahoka, ha? maayat ti pagsasaritaan, awan aniamanna dagita. Love conquers all, Papa. Mamatiak iti dayta. Ania? Saanak a naragsak iti sidong ni Romualdo. Makitayo kadi daytoy pingpingko? Limmitem met ti pingpingmo. Kas makitayo, ket aramid daytoy ni Romualdo a patpatgenyo unay a manugang. Ha? Awanen ti mailibakyo kaniak, Papa. Awanen ti mailimedyo kaniak. Gapu ta naammoakon ti amin. Iha. Diak pulos impagarup a dakkel gayam ti inal-alayo a gatad ken ni Romualdo. Ket dayta ti makagapu no apay nga impakalaysanak kenkuana. Apay, Papa? Apay nga inaramidyo kaniak daytoy? Arignak ket insukatnak iti kuarta. Pakawanennak koma, iha. Nakulapan ti panunotko. Gapu ta awanen ti ammok a pamuspusan. Saorkayo, Papa. Ti laeng kayatyo ti nasursurot. Ti laeng bukodyo a pagragsakan ti natungpal. Ngem dayta a pagragsakanyo, ket ti pannakapukaw koma ti pagragsakak, Papa. Ragsak a diakto pulos marikna iti unos ti panagbiagko. Pakawanennak koma, iha. Ita laeng a maamirisko ti biddutko. Awan nga agpayso ti serbi ti adu a kuarta no saan met laeng a naragsak ti agasawa. Agyamanak no nakaamiriskayon, Papa. Dayta ti nabayag nga inur-urayko, ti panang-amirisyo iti biddutyo. Ita laeng a maamirisko nga awan serbi ti adu a kuarta no saan a naragsak ti panagdenna ti agasawa. Awan serbi ti kinabaknang no awan ti kinaragsak iti nagpaetan dagiti agasawa. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.